Tshooj 7. Yexus hab Yexus cov kwv. Tom qaab ntawd Yexus moog moog lug lug puv Khalilais teb chaws. Nwg tsi xaav moog nraag Yudais teb chaws, rua qhov cov tuab neeg Yudais naj nub tuav huv yuav muab nwg tuav pov tseg. Thaum yuav txug lub caij kws cov tuab neeg Yudais ua kev cai ua tsev pheeb suab, Yexus cov thwj tim txawm has rua Yexus has tas, Koj ca le moog lawm nraag Yudais teb chaws, koj cov thwj tim txhaj yuav pum tej txuj ci tseem ceeb kws koj ua los mas. Tug kws xaav tau ntsej muag, nwg yeej yuav ua nwg tej txuj ci rua suav dlawg saib, nwg yuav tsi nyob nkaum nkoog huv tsev xwb. Tej kws koj ua ntawd koj ca le ua rua tuab neeg nplaj teb pum hab lawm puab? Txawm yog Yexus yog puab tug tij laug los puab tseem tsi ntseeg Yexus tej lug. Yexus has rua puab has tas, Tseem tsi tau txug kuv lub noob nyoog, tab sis mej le lub noob nyoog twg los yeej tau huv tuab si. Tuab neeg nplaj teb yeej tsi ntxub mej, tab sis puab ntxub kuv, rua qhov kuv pheej qha puab tej kev txhum rua puab. Mej yuav moog ua kev cai, mej moog mej, kuv tsi tau moog, rua qhov tseem tsi tau txug kuv lub noob nyoog. Thaum Yexus has le ntawd rua puab tag, Yexus nwg tseem nyob nwg huv Khalilais teb chaws. Yexus moog ua kev cai ua tsev pheeb suab. Thaum Yexus cov thwj tim ua ntej moog ua kev cai lawm, tom qaab ntawd Yexus txawm lawv qaab moog hab, tab sis nwg tsi taab meeg moog, rua qhov nwg tsi xaav kheev suav dlawg pum nwg. Thaum suav dlawg taab tom ua kev cai, cov Yudais pheej nrhav Yexus rua nuav rua u, puab sim nug has tas nwg nyob qhov twg. Suav dlawg sim ntxhi zum zawg, muaj ib txha has tas nwg yog tuab neeg zoo, muaj ib txha tsuas has tas tsi yog, nwg yog tug kws ntxag suav dlawg xwb. Tab sis tsi muaj ib tug muaj cuab kaav taab meeg pav Yexus zaaj, rua qhov puab ntshai cov Yudais. Thaum suav dlawg ua kev cai txug tog, Yexus moog qha huv lub tuam tsev thov Vaajtswv. Thaum cov Yudais nov Yexus qha, puab xaav tsi thoob le, puab has tas, Nwg tub tsi tau kawm ntawv los sav, ua caag nwg lam yuav txawj qha ua luaj le? Yexus has rua puab has tas, Tej lug kws kuv qha nuav tsi yog kuv lug, tab sis yog Vaajtswv tug kws khaiv kuv lug tej lug. Tug kws zoo sab ua lawv le Vaajtswv lub sab nyas, tug ntawd yeej yuav paub has tas, tej lug kws kuv has ntawd yog kuv has kuv xwb los yog Vaajtswv kom kuv has. Tug kws nwg xaav kuas luas qhuas nwg, tug ntawd nwg yeej yuav laam tau laam has le nuav le u. Tab sis tug kws xaav kuas luas qhuas tug kws khaiv nwg lug, nwg yeej tsi dlaag, nwg yeej yuav has tseeb xwb. Mauxes tub yog tug kws qha Vaajtswv txuj kev cai rua mej ne. Txawm yog le ntawd los mej cov tsi muaj ib tug ua lawv le txuj kev cai ntawd le. Ua caag mej tseem yuav muab kuv tua pov tseg hab nuav? Suav dlawg teb zum zawg has tas, Ntshe koj raug dlaab vwm lawm lauj. Leej twg tau has tas yuav muab koj tua pov tseg? Yexus has rua puab has tas, Kuv tsuas tau ua tuab zag txuj ci tseem ceeb xwb, ua caag mej yuav laam xaav tsi thoob le? Mauxes kuas mej muab mej tej miv nyuas ua kev cai txav, txawm yog nub caiv los mej tseem muab ua hab. Mauxes yeej tsi yog tug kws xub qha mej ua kev cai txav. Mej puj koob yawm koob yog cov kws tub xub xub qha mej ua. Mej yeej tsi xaav ua txhum Mauxes txuj kev cai, mej txhad le muab mej tej miv tub ua kev cai txav nub caiv. Yog le ntawd ua caag mej tseem yuav chim rua kuv hab, thaum kuv khu ib tug tuab neeg mob nub caiv? Yog tsi muaj tseeb, mej tsi xob laam tau laam thuam le nuav le u. Yog muaj tseeb tag, mej maam le has. Yexus yog tug Cawmseej. Cov tuab neeg kws nyob huv lub nroog Yeluxalees muaj qee leej txawm has tas, Tug txiv neej nuav tsi yog tug kws puab pheej nyag yuav muab nwg tua pov tseg los? Mej sim saib, nwg tub taab meeg qha suav dlawg, tab sis tsi muaj ib tug yuav muaj cuab kaav has le caag rua nwg. Ntshe cov hlub puav leej paub has tas nwg yog tug kws Vaajtswv khaiv lug ua tug Cawmseej puab. Thaum tug Cawmseej lug, yeej tsi muaj tuab neeg yuav paub has tas nwg lug qhov twg lug, tab sis peb puav leej paub tug txiv neej nuav qhov chaw nyob. Thaum Yexus taab tom qha huv lub tuam tsev, Yexus has nrov nrov rua suav dlawg has tas, Mej has tas mej yeej paub kuv hab paub kuv qhov chaw nyob lawm tag los? Txawm yog le ntawd los tsi yog kuv laam lug kuv, yeej muaj ib tug khaiv kuv lug. Nwg yog tug kws ncaaj nceeg, mej tsi paub nwg, tab sis kuv paub nwg, rua qhov nwg yog tug kws khaiv kuv lug. Puab txawm yuav nteg Yexus, tab sis tsi muaj leej twg muaj cuab kaav nteg, rua qhov tseem tsi tau txug lub noob nyoog kws Vaajtswv teem ca. Tab sis cov tuab neeg kws nyob ntawd muaj ntau leej ntseeg Yexus tej lus, puab has tas, thaum tug Cawmseej lug, nwg tseem yuav ua tej txuj ci tseem ceeb ntau dua li tug txiv neej nuav ua los? Cov tub rog moog nteg Yexus. Thaum cov Falixais nov xu has tas tej pej xeem caav Yexus zaaj zuj zag, cov Falixais hab cov pov thawj hlub txawm khaiv ob peb tug tub rog moog nteg Yexus. Yexus has tas, kuv yuav tsi nrug mej nyob ntev lawm, kuv yuav rov qaab moog cuag tug kws khaiv kuv lug. Mej yuav nrhav kuv, tab sis mej yuav nrhav tsi tau kuv, rua qhov qhov chaw kws kuv yuav moog ntawd mej moog tsi tau. Cov Yudas txawm sib tham has tas, nwg yuav moog qhov twg es peb yuav nrhav tsi tau nwg nuav? Ntshai nwg yuav moog nrug cov Yudais kws nyob huv cov tuab neeg Greek tej moog nyob ua ke, hab qha cov tuab neeg Greek pob? Nwg txhaj has rua peb has tas, mej yuav nrhav kuv, tab sis mej yuav nrhav tsi tau kuv. Hab nwg has tas qhov chaw kws nwg yuav moog ntawd mej moog tsi tau. Tej lus kws nwg has ntawd nwg has txug dlaab tsi ne? Tug dlej kws cawm tuab neeg txuj sa. Nub kws cov Yudais xaus ua kev cai yog nub kws tseem ceeb kawg nkaus. Nub ntawd Yexus sawv ntsug has nrov nrov rua suav dlawg has tas, tug kws nqhes dlej ca le lug cuag kuv, kuv yuav muab dlej rua nwg haus. Lawv le tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, tug dlej kws cawm tuab neeg txuj sa yuav txhawv huv tug kws ntseeg kuv lub sab lug. Yexus has le ntawd, Yexus has txug Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws Vaajtswv yuav muab pub rua cov kws ntseeg Yexus. Thaum Yexus has le ntawd, Vaajtswv tseem tsi tau khaiv Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug, rua qhov Vaajtswv tseem tsi tau tsaa Yexus ua tug kws muaj hwj chim kaab taag nrho ib puas yaam tsaav. Cov pej xeem ua tsi sib hum. Thaum cov pej xeem nov Yexus has le ntawd, muaj ntau leej txawm has tas, tug txiv neej nuav yog tug xib fwb kws cev Vaajtswv lug kws peb tog tag tag ntag. Muaj ib txha has tas, nwg tub yog tug kws Vaajtswv khaiv lug ua tug Cawmseej ntag. Tab sis muaj ib txha tsuas has tas, tug Cawmseej yeej yuav tsi tuaj peg Kalilej teb chaws tuaj ib zag le. Tub muaj lug sau ca rua Vaajtswv phoo ntawv lawm has tas, tug Cawmseej yuav yog Vaajntxwv Ndaviv ib tug xeeb ntxwv. Nwg yuav yug huv lub moos Npeleheem kws yaav taag lug lawv Ndaviv nyob. Yog le ntawd cov pej xeem txhaj le tsi sib hum lawm. Muaj qee leej xaav nteg Yexus, tab sis tsi muaj tug muaj cuab kav nteg. Cov Yudais cov thawj tsi ntseeg Yexus tej lug. Cov tub rog rov qaab lug cuag cov pov thawj hlub hab cov Falixais. Puab nug cov tub rog has tas, ua caag mej tsi coj nwg lug? Cov tub rog teb has tas, yeej tsi muaj ib tug yuav txawj qha has le tug ntawd has ib zag le. Cov Falixais txawm has rua puab has tas, tsi yog mej qaug nwg quav lawm hab los? Mej yeej ib txwm tsi tau nov has tas peb cov thawj hab cov Falixais muaj ib tug ntseeg tug ntawd tej lug los sav? Cov nam tuab neeg kws yeej tsi quav ntsej Mauxes txuj kev cai ntawd, Vaajtswv twb foom tsi zoo rua puab lawm. Cov tuab neeg Falixais ntawd muaj ib tug npe hu ua Nikodees. Nikodees yog tug kws yaav taag lug lawm moog nrug Yexus tham ib zag. Nwg has rua puab has tas, peb kev cai yeej qha has tas, yog peb yuav rau txim rua ib tug, peb yuav tsum xub taug nwg zaaj zoo zoo, hab ca nwg lug has dlaws nwg zaaj rua maam le rau txim rua nwg. Puab teb has tas, koj yog tug kws tuaj peg Kalilej tuaj hab, koj txhaj le has le ko puab? Koj ca le moog ua tuab zoog nyeem Vaajtswv phoo ntawv zoo zoo, koj txhaj yuav pum has tas yeej tsi muaj ib tug xib fwb kws cev Vaajtswv lug yuav tuaj peg Kalilej teb chaws tuaj hlo le. Nyag txawm rawv moog nyag tsev lawm.